Machst du wieder Inventur oder was? Ich? Ja. Ja, ich hab schon fleißig gezählt. Ne? Schon T-Shirts gezählt? Meins, alles meins. Naja, eigentlich gehört mir gar nix, oder? Doch 5 Euro, glaub ich. Nee, mir sin eine GbR, do gehört uns alles. Auch die Fraue? Is jetzt dei Frage hier an mir, oder was? Harry, deini? Ich hab keine, insofern alles gut. Ah, ja, okay. Deswege hot er aa keine. Kannsch schon hawwe, dann bin ich großzügig. Ich hab gedenkt, eigentlich in unserer Band teilen wir alles, ne? Ja, dann geht mal her. Was hast du denn so? Ja, okay, reden wir über was anderes. Ja. Alles meins. Kannsch Wiesbaden hawwe, meins bleibt do, ne? Ah, ja. Dö, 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 is bald Fasching, gell? Faschingszeit. Und Feinripp spielt net, boykottiert Fasching, gell? Hab ich mitgekriegt. Quatsch, Alter. Außerdem hat der Sebastian Deuber, seines Zeichens damals Gitarrist bei Feinripp, gesagt, schlechte Karlauer sind sein Metier. Da er jetzt nimmi do is, übernehm ich das großzügig, ich bin völlig selbstlos. Is gut. Ja, wie sieht's denn jetzt aus? Boykottiere mer jetzt Fasching oder net? Hämmer en Auftritt in Fasching, ja, gell? Ja. Dann net. Ja doch, weil die Veranstaltung heißt nämlich Feinripp statt Fasching. Was sagst du dazu? Ich denk eigentlich, Feinripp und Fasching lässt sich ganz gut miteinander verbinden, oder? Wir sind ja nur Nachtkappe. Also Feinripp is Fasching, bei uns is jeden Tag Kappe. Das ganze Jahr, Mensch. Ja, ja. Was, film dich doch mal selber, da siehst du mal, was du für alle schon Dinge im Kopf hast, ne? Das kann er nur. Heb die Kamera oder was, ja. Ja. Ich sag dir was. 12. Mann vom Elferrat. Die Kapp hat schon Kultstatus, net so wie deini. Du hast jede Woche annere Kapp. Sag mal, kannst du mal deinem Style? Ja, ich hab doch Leis, aber ich schon, wie's is, ja. Du musst deinem Style treu bleiben. Ich werd gleich verbrenne, schon. Du guck, der Harry hat seinen Style immer. Der hat immer sein Kapp uff. Der Harry hat eine sogenannte Fleischmütze auf. Ja. Da hän aber Leis keine Chance. Ja, is gut. Setzt Tor voraus. Ja. Weißt du, Kollege? Ja, ich denk, dass ich in 5 Jahren oder was mach ich eine auf Harry. Wobei, ich hab noch Zeit. Da musst du aber noch ganz schön fresse, bis du fett bist wie ich. Bart lässt er sich schon wachsen, guck mal. Ja, ich will aa so sei wie du. Ich lass mir aa färbe demnächst, dass ich en schwarze Bart hab. Schwarz-grau? Schwarz-grau, ey. Schwarz-grau. Das kostet, weißt du, das sind zwei Farben. Dann will ich mir noch so Goldkettcher hole, wie du so aa hast. Die hab ich bloß daheim rum, nur privat. Die kommt sei. Die kommt. Die bapp ich mir dann als dra, weißt du? Ah, ja. Verblombt, sagt der Adler. Ja, ja. Der Beißer. Eigentlich sollt ma probe. Ich kann mich noch entsinne, wie der Christoph versproche hat, im neie Jahr fangt's mit Vollgas an. Und? Siehst du ihn irgendwo? Ich glaub, der war echt in der Kneipe, oder? Der war, der is ja noch gar net do. Er schafft von daheim aus. Nee, der hat Durchfall. Christoph hat Homeoffice. Ah, ja. Er hat, ich denk, chronischen Durchfall. Chronische Diarrhoe. Is das so? Ja. Ja. Doktor Monji, von Ihnen kann man viel lernen. Fragst mal nachher. Von und zu. Bernd Schwobbes Schwab, der erklärt dir genau, was Diarrhoe heißt. Ja. In Verbindung mit Spiritanz. Das sagt da wieder nix, ne? Das kennt er net. Nee. Ich hab das alles schon mal gehört, aber der gewisse Background fehlt mir halt. Das war alles vor deiner Zeit, du. Ja. Das war mal e geile Band aus der Palz. Ja. Geile Band aus der Palz. Deutsche Musik mit dem Segen Gottes.